ondizala kwamoya imene Thixo lungileyo le owandibhaptiza ngayo ngomoya wakho ingcwele ekwathi somandla kusisa Thixo wami kusisele ndibhaptiziwe nguwe ngulo moya ke Thixo wami namhlanje ozawusebenza. Ngibonga Thixo wami iminyaka Nkosi emingaka othi somandla thungule wandigcina hayi kuba Thixo wami ndenza kakuhle kunabanye abantu lubabalo lwakho Thixo kuphela oluncamisileyo nawo abantwana bakho Thixo wami nkalo zonke zeRustenburg bebelapha Thixo wami befuna ukuthetha kwakho Thethe Nkosi Thixo wami ngolosuku lokugqibela khawuqongothe kaloku Thixo wami kulovimba wakho wasezulwini okumele Thixo makuviwe namhlanje kuzindlela yami Thixo yokuya ekhaya eStern Cape ndikamna sikhokho somsebenzi endiwushiye ngemva uzuzukiswe ke Thixo ngenxa lomyalezo egamele Nkosi Yesu Kristu uNazaretha amen. Singachopha ke bangcwele ndibulela qala ngewonga elingaphezulu kwamawonga wonke enokuba ndingalicela kuThixo ndenzelwe inceba nini nibe khona ngobunitsi benu xa benizosusa le nto uThixo bebeke enhlizweni yami malunga neRustenburg. Ngibulele kakhulu ke ubukho babantwana bakaThixo bonke abefundisi bendawo ngokwezipho zabo otata ama-elder alendawo ngokwebandla lapha likaKristu elingumzimba omama abathandazi abantwana bakaThixo bebecula lapha worshipers no Sunday school ke obemana apha senjiba Sunday school nimbonile iRustenburg yona nje ndiphuma nayo ku-Sunday school ochaza ba akusebenza amali kuphela kuyaqhiqizwa eRustenburg kuyaqhiqizwa macala because manje so blessed bangcwele eRustenburg because nisikelele last day yam indeed ndizawunincokolela ke andizubila tu namhlanje ndizawuphola ngathi andishumayeli the reason why ndizophola andifune kunenhlanga uba ngaba abantu baphose kwi-first day ubo wenza shoba i-last day awubaphosi kuyo ndiye ngithande ke mina kuba i-first day ndinganiphosi ne-last day ndinganiphosi i-last day yam inceda mna xa sendisekhaya umoya kaThixo ngeke undiphumlise uba ndishiye namhlanje ndingacacisanga uba enenene uMadikiza uthunywe ntoni nguThixo so that abathandazi abazosala bomzimba kaKristu Yesu kungasokolwa kokuba intoni le utata uMadikiza ebezoyiphevela abathandazi abazawusala bona beninika ke ngoku umkhombandlela. Ndithe mna ndifana nalamthi ogawulwa uwele phansi emhlabeni oyingozi if awunabacubunguli then inhliziyo yami imnandi kakhulu iva kamnandi because ndishiya abacubunguli abazothi njengoba umthi omkhulu ndiwisile bacubungule babe sebewufaka emlilweni ungazuphinde lo mthi obulawula iRustenburg uvuke ngophi lo mthi ebendihambele kuwo iRustenburg njengoba indawo yemali indawo eyindawo yemali imine inespirit semali ekuthiwa nguMammon spirit. Ispirit semali ekuthiwa nguMammon spirit senza iidolatry senza abantu bangathandi ukunqula uThixo. Ndincedeni bantu bami ngale Krish ayivele kakuhle pha ku live
iba ngathi asikho organized. Sibona ngabantu aba very professional. Abangave bayiswitch into ingathi lento icacanga yabantu abangakho professional. Amen. Right. So indawo yenu yazini imimoya enokudodobalisa ibandla eRustenburg. Njengoba indawo yemali yonke indawo nemali, go to Carletonville apho kune mines khona, you go to wherever kune mines khona. Umoya ohamba ne mines ngumoya wemali. Umoya wemali ngumammon spirit. Umammon spirit idolatrous. Umammon spirit unqulisa izithixo kakhulu. Secondly, indawo enemali njengoba nje ine-idolatry inonqulo zithixo kakhulu. Okwesibini, indawo ene-mines, indawo enemali, umammon spirit wenza i-sexual immorality ilast elapha eRustenburg ayinawulinganiswa nelast esemthatha. Ilast esemthatha, umthatha is an inland, yindawo nje ayikho ngakwi-marine spirits ngaselwandle. Umzekelo, umzalwane wasengqeleni phaa kweza ndawo zasezantsi awunomfanisa nomzalwane wasemthatha. Yonke indawo eyi-inland engekho close to ulwandle ayifani ngokwemimoya. I-marine spirits azidlali imimoya yaselwandle. So imimoya yaselwandle iqala kwiindawo ezingaselwandle before iye kwi-inland places. Therefore usengxakini kakhulu umzalwane ongaselwandle abe engasindisekanga. If ungaselwandle qiniseka usindisekile. 2, if ungakwindawo enemali kakhulu njengeRustenburg le, qiniseka usindisekile, otherwise ngeke umelane nale mimoya ndikhankanyayo. Umoya wonqulo zithixo, idolatry because of mammon spirit, umoya wemali. Number 2, umoya we-sexual immorality. Ilast yalapha ndithi ingaphezulu kwelast yendawo ezingenazimanye because ihamba nantoni nemali. Siyabona abantwana? Right. Okwesithathu, nisengxakini yamayeza. Siyabona abantwana? Intwalo nentwaso. Umoya wentwalo nentwaso uhamba kakhulu kwindawo enabantu abazintlanga besebenzisa amayeza ngokobuhlanga babo, besebenzisa ubuthi ngokobuhlanga. Ezinhlangeni uba ngaba umzekelo amaXhosa awodwa, amayeza anokusetyenziswa apho akanoba kwi-level yamayeza apho kudibene intlanga zonke. Umuntu uza ne-system yakokwabo nidibene apha, then la mayeza ke ngoku ayaxabana wodwa, then ke ngoku ukhupha ntoni umoya wobuthi, which means that is why intwaso nentwalo iba ninzi kwindawo enje. So ifuna ngoku umuntu mangabe usindisekile ukuze asinde kulo moya. Lo moya ke wenza i-hatred ye-tribalism, ubuhlanga. Yenye yezinto ke abathandazi ekumele bayithandazele, umoya wobuhlanga awufunwa nguThixo. Ndinganipha nje iscripture because singabantu abamnyama mostly apha sohlukene ngantoni ngelwimi. Uthi Luka chapter 13 verse 3, indlu eyohlulelene yodwa ayinamandla. Luke chapter 13 verse 3, lento ye-tribalism kumele siyithandazele, ayinabuthixo, ayifunwa nguThixo i-tribalism, because before sibe-tribes siphume singumuntu omnye, siyimiphefumulo esibhozo
eyashiwa after ifloods nguNoah ekuthe sine language enye ku Genesis chapter 10 verse 25 kwaqala kohlulwa ilizwe umhlaba abantu bengekohlukani. Then ku Genesis chapter 11 kohlukana abantu because kwathi baya ezulwini bengekafi wathi uThixo masohlule ilanguage lento engayenzeli bubi eyenzela kuba abantu zabakwazi ba xa ithi lo ndiyangapha lo athi ndiyangapha akwazi ba control uThixo kwakuyi division divine division. Wayiba ke uSathana wabona ba yena angasebenza kakuhle ngokuba divide abantu kuze bangamfuni uThixo abaxabanise ngantoni ngedivision. So xa sizapha kuthi thina abantu bamnyama siphuma mqini omnye ogama lakhe linguHam. Siphuma eAsia eMiddle East apho uHam wafela khona. Then thina sihambe ngeGaza Strip njengoba kuliwa eGaza. iGaza Strip i-pathway esiphume kuyo xa sizapha safika apha sazinhlanga nathi sohlukahlukana ngokwantoni ngokwelanguage but besingumuntu omnye sizalwa nguHam sonke siyabana. Then kwasho ukuthi ke kwaHam lo uzale onyana abahlukahlukeneyo uKhushi, Ethiopia, uMizraim, Egypt. Ndikale ndithi uKhushi i-firstborn yethu nguKhushi apho kuzala khona amaTopiya Ethiopians. I-secondborn yethu kule ndlu yama-Afrika kukuHam nguMizraim ekuthiwa ngu-Egypt uyiPhuta. I-thirdborn nguPhut ekuthiwa nguLibya. Then i-fourthborn i-lastborn yethu khange ingene eAfrika iphele phaya inguSirayeli khona kuthiwa nguKanani. Ngumntakwethu lo uSirayeli ahlele phezu kwakhe amaKanani. Alright, then ke ngoku ndifuna nibone ba besingumuntu omnye xa singena eAfrika. Abanye bathi Egypt, bathi Ethiopia, bathi Libya, abanye behla ke ngoku ukuze kuzophuma inguni group eyenziwe ngumSwati nomXhosa nomNdebele nomZulu. Kwazongenelela kwakhona abeSuthu sivana sangumuntu omnye apha. Then kulento siyenzayo ye-body of Christ uThixo uthi asinokwazi ukuyodibanisa abelungu, sisoyiswa ukudibaniswa kwendlu kaHam. Abelungu ngabendlu kaJafet ozalele iEurope neAustralia waphokela eAmerica. Then charity begins at home. Kumele basiqale apha eRustenburg sidibanise umXhosa, umZulu, umNdebele, umSuthu, umPeri, umTswane olapha ngemithandazo because siya kwi-unity of the body of Christ. Ngeke sidake siyodibanisa ihlabathi globe without starting first from the tribes. Because once i-tribes zimanyane emzimbeni sifumana amandla ngoku okuphuma ngaphandle kweSouth Africa. Apha eSouth Africa xa sesihlangene sizi-tribes zama-Afrika sidlabelungu base-South Africa. Sakubadla abelungu base-South Africa namaBhulu namaNdiya namakhaladi sibe semzimbeni sonke itsho i-body of Christ yase-South Africa iqala ukubakho. Sivana? Then the body of Christ yase-South Africa
ngenxa yokuthandaza kweSouth Africa sele iunited yona sibona kuba lula umthandazo weSouth Africans ezisemzimbeni ungene eZambia sibona then iZambia idliwe ngolomoya ophuma eSouth Africa abantwana we church yaseSouth Africa kusho kuphume ichurches ezimbili the Church of South Africa and the Church of Zambia. Niyakhumbula eBhayibhelini uPaulus ubhalela ibandla laseKorinte akathe lasebukamuso Seralinga elasembayimbayi uthi ibandla laseRustenburg. Nibona yayingalamabandla ke onke ayimanensi awayinawo eKorinte avele wabhalela sele elibandla elinye yilento sithunyiweyo siyeva then elibandla laseMzantsi Afrika linye ekuthiwa yi-Body of Christ in South Africa or of South Africa selinamandla ngoku okudubula kusho belula iZambia okanye iAngola or iNamibia ngenxa yokubona into eyenzwe apha siya ngamandla siyadudula then ibandla laseSouth Africa limanyane ngenxa yabathandazi baseSouth Africa nebandla laseNamibia nebandla laseZambia Angola isho iSouthern Hemisphere eyenzwe ngalamazwe sibe ne-Church of the Southern Hemisphere ngumzimba kaKristu wamazwe wonke eSouthern Hemisphere siyabona ngabo vele ke ngoku asiqala kule ndawo yiMiddle Africa le yiMiddle Africa iyaqala ke ngofuna kuba xa sithandaza usiqine siyabona amaSulumane noba ebekhona apha ayikade ibe ngamazwe amaSulumane asiqala apha sawuba sengxakini enkulu kufuneka sibenze babe ngumzimba kaKristu kodwa uThixo wabo akangoKristu nguMuhammad then nansi ke ingxaki yokuthandaza wedwa ukuthandazela uAfrica back to God ungadibani nabantu once uqalise ukuthandaza ngoAfrica back to God ungena bantu uzawulimana why apha Egypt akufuna kwamuntu ophathe iBhayibheli waphathe iBhayibheli ngamazwe ama-Arab apha eNigeria i-50% eNigeria noba amaKristu strong 50% Nigeria baneziciko sebana uThixo wabo uyayilwa uAfrica back to God because uzothi zoom noThixo wabo abekwe abese-Africa back to God bona uGod wabo ayinguye lo wethu sikhonza uGod abohlukeneyo but siyaqhathana xa bethetha kuthi ingangathi sinoThixo omnye asinaThixo omnye amaSulumane namaKristu amaKristu amaSulumane azimele ngoThixo because now ayinzala kaAbraham but ethi iBhayibhile ongenaye unyana akanaye kwa uThixo amen kuba uYesu ngumprofeti nje ofana noMuhammad sebona then kungabanjalo abanaye lo Thixo kuthi onguThixo because uThixo wabo akatsimba kulinganiswe umuntu onengcwaba onokuyengcwabeni lakhe uMuhammad noThixo oye waqala wangumuntu wafa waphinde wavuka therefore xa ithi iBhayibhile omkhanyelayo unyana ezesenyameni kwanoThixo umkhanyele therefore amaSulumane sanukhathwa ingengathi anqula lo Thixo wethu uThixo wawo nowethu lwe kakhulu kusafuneka amaSulumane ayoshunyayezwa
indaba ezilungileyo zobukumkani bukaThixo lo ozawuqhubela, because oba amaKristu self-centered nizokwenza ba amaSulumane aye kwi-eternal damnation, because after judgment yonke inkolo ebixhasa uThixo izozibona xa sele kwenziwa ntoni i-judgment yayilahlekile. Therefore amaKristu mawahlangule amaSulumane, because after the great white throne judgment amaSulumane engaguqukanga ayezikweni lomlilo. Yiyo lento uAfrica Back to God endicela ningamthathi kancinci. Kumele behlangulwe ababantu, because onga uThixo bonke abantu bangasindiswa balapha. Yebangcwele ingathi lento nina nithatha light, asikasebenzi apha eSouth Africa. Kaloku sise-divided, kunebandla ekuthiwa yi-12 apostles, sivana ngamaKristu andithi, kodwa asiqhubi into inye nawo, andithi kunebandla ekuthiwa yi-ZCC ngamaKristu nawo, kodwa indlela zam zithini zohlukana. Kunabantu ekuthiwa ngamaSabatha ngamaKristu nawo, kodwa waba amathini sohlukana. Andithethi ke ngale kaRhadebe iWest ke yona African spirituality, andithethi ke iWest ke yona, because yile evele ithunda zabantu makudityaniswe amagqirha amathwasa neBhayibhile nesigubhu nexilongo nompapapa. Ndisho lapha mna andiyiki into kanithele inyaniso ifuna ukuphandazela because ilahlekile. Niba ndiyagoduka ngomso noba ngatsho kodwa befika senigodukile, kodwa inyaniso inyaniso. Ungathiwa cima gabha futha kuphinde bekole iBhayibhile lonto umcimo nomfutho nomgabha mawuhambe wodwa minus the Bible. Asilo into esingayifune ukuxuthwa nento yethu, asilo bazalwane yandiva. Umuntu othandazayo ophatha iBhayibhile akuvumelekanga aphinde ayonqula iminyanya. Umuntu ophatha iBhayibhile ethandaza akumele ba aphinde ahambe ayovumisa kwezingoma namaqhegu. Yiyo lento ungaziba namandla akaxutywa uThixo nentambo namanzi. Amen. iGospel bangcwele alifuna ukuxutywa. NoSathana uyacapha xa ifumana emana abantu bakhe bezeBhayibhileni. Ubafuna bengenaBhayibhile umthwala abantu bakhe. Ucapha nyalo but yazi indiba basi. Abantu besayikhupha ngeke noma bathi bake bathi bayaphi lanto yona. Bayo yami. Niphinde niyoxuba bona nithathe ezazinto angasifuni uThixo. Yohluka nani nokunqula izinyanya. Amen. Jabani lapho ekhona ndiyazi ba ngoDisemba nokwenza imibulelo yethu. Sikuhlohla uThixo sifundisa ukuthandaza ufike pha anihlalise undifundeke. Ebantakwethu khane ziphephe izinto ezikubuyisa umva wakugoduka. Abantu xa beye emakhaya benke beyibambile iGospel eRustenburg babuya bewe phu zezakhi zasemakhaya. Aba zitheza zithena
kungafuna bona bazi Coca-Cola kunethi bese bane drink lethi nakufike emakhaya nina imfundiso esininika zona apha eGoli zika Kristu Yesu olahlayo lithi hayi nakumfundisa khona kasiboni wenza lo mfundisi ya ngisho kamnani niyakhothwa nasofuna simande funa xa uyidlala inyama kheshe qomba teko asali xa uyinkosikazi njengalo mama wendile emathileni ugoduke ngoDisemba uyinkosikazi uzawusila because uyinkosikazi uhlonipha lento lapha kuwe ingathukwa kuthiwe lento yenza umuntu angathobela amadoda akhe uzawusila utshwala obuwenze yonke into but ungafaki into apha emlonyeni bakusina akho Yesu umuntu zokusina uchip lo Yesu ukusina nje bakusina abantu emzini wakho usinisiwe uzobadla kanjani xa uthe ucaba yonke into yakho yeinyanza ungumendi sevana but ndiyaniyala bahlolokazi lento yokwenza ijiki ungumntwana kaThixo uyenza xa indoda yakho ingekakholwa yakukholwa indoda yakho niyayiyeka nobabini ixelela abantu akwabo abantu akwethu kwama kusilwa nina madoda nakusindiswa nibe ngamatyutusi woyika ukubiza ifamily yakho uyixela uba ngoku mna nendlu yam sawuqhuba kanje base balwe if bayalwa because you know the truth ayingabo abalwa wena ngumoya ongayifuni insindiso in your family olwa lento mayiqini indoda njengami ndawabiza amathiyane mna umntwana ingoba ngutata lo ndizalayo ngathi mahlanga besa inhliziyo yakho neyama sifani ndiyakuthanda kodwa thina ngixolela ngeke ndiphinde kwava kwaphupha utata omdala ibrother yakhe phake ekhaya ngalento yokufaka lento imnyama yabona imnyama xa hayi ke ilungiso neyami nefamily yami ndicela nje umna umfazi nabantwana asizufaka into imnyama ngama ndiyibambile yami koma ndingugcomana koma uthi ubhuto awuzumzelela umdala ndithi thiyane mna utata omdala ndimenza yonke into andithi awusasebenza ndimqale kwikhofi ndaye enkomeni ndenza kwakuhle umzi wakho uhlazekanga ndiyeke ngoku ungandifaki ezoxhuzela mani nothixo what is up yonke ethu zonke zakhe zemnyama ezofaka kum yafaka kuye nikadatilo faka kum ndikusinisile enomsini ndathi ke lana ke thiyane ningandi-involve kuyo yonke inkcitha njengoba bendingcwabile anizufumana nesenti kaJobani ezawuphinda iye esikweni leminyaka jotata hayi bandiyadelela ndoyika into ukuba Thixo ngopho omkhulu uThixo notata ndihlonipha abantu na okanye uThixo usho uPawulos yabangcwele nindimamele yazi umoya ngalamini ke ngondingaxelwa nyana kasukile umama kayifuni le nto umama ungakumi cha uthobela indoda yakhe undibiza ngathi ngibona into nami babe kuthiwa nami utata kakho kepha ndiyifuni le nto okokuqala uThixo uzibonakalisile kanjani ngale mini yekhulu lesila ndivele bekhona igoduka nefamily yami igoduka xa ndifika yile mini kwedini yesiko ibhokwe exhonywe phaa xhonyathi kulandlu leni elithandaza lapha ekhaya kulapha le house of prayer uzoxela uyoveza into namhlanje ilapha ilothi seyixheliwe yesiko xa ndifika umomkhulu lozo khulula
gulinga amazinyo singifundekela kunzima atye iqatha elilantoni lomsebenzi wakhe xa ndingena egeyithini njengomuntu akwa healing and deliverance ndibamba amazinyo ndithi ngibani apho namazinyo akho ndim ndakabhuti ndim ndithi mophakathi sophelile aphile instantly athi hey hayi lo mntwana mamelakhe ndithi Thixo bese kubundisana lento apha ndihambe ndiyolala phangothi ebangcwele uEzekiel chapter 8 namazi lo mini phangothi athi Thixo hamba endlini enkulu uxele utatakho uba ndithi angaphinde axhome ibhokhwe emzini wami lo mzwa unikela kum because kwaza icawe yazovula but ngoku lathi uxhonye utala kangene kubantu abangene kakhulu nami ufusaha wena ufusaha ayi something lo muntu ngijikeleze nditata akasifunde incwadi engu-Ezekiel chapter 8 ndayifunde yabona mayifunda incwadi yafika chapter 8 ka-Ezekiel chaza yonke into ndithi ke tata uThixo uyasinanda ngalanto avela thoba utata ndiphume bangcwele athi xa nizongena endlini yami ndiyolala phakofo athi ngo-6 uzobe esibhedlela for what good reason yabangcwele uThixo mdala ngo-6 kuqokoza utata thobani ncedamntanam kwenzeke ntoni utata ngumuntu othanda i-TV kakhulu wathengelwa isister yami i-TV enkulu kakhulu uhlala ke phaya iphezulu ngewardrobe iqinina uhlala uphokophe besebusuku eyibukele uyithanda nyani kwenzeke ntoni lokhulu lwayo uvele wakhila nje kancinci le wardrobe ene-TV yalomuntu oyithandayo phakha ezingqeni saluzokhululwa jijekiyani sinqa washishiliza ndiyobizwa nje kuthiwa mandimsephi esibhedlele bengatshonga uThixo xa sisendleleni emomkhulu uyazi uba uphile xa uThixo uyathetha athi mntakabhuti uthini emomkhulu xa uThixo uthi athi uthuka sajika endleleni nguye wathi bhuti masimphulaphule umntwana ufike apha ndinamazinyo wathandaza phela kodwa nijijikisa inyama sijike endleleni enene nihleze ngumyeni wami akasifuni lento masiphume bhuti utata wami wawayeka amasiko since that day yanguye obizwa udade bawo osista bakhe oba mna nendlu yami amasiko ayayekwa laa ndlu eyayijinga ibhokhwe house of prayer yasekhaya nomuntu odlula ngendlela ekhaya ungena kulandla yaguqulwa nguThixo yajika from ukunqula isinyanya yayendlu ntoni yamazulu why yayimela ingxaki ngeke igospel if oyimeli kokweni bayiphathe bafika abazalwane bayekelele kanti balimaza umsebenzi wefamily so njengoba ndiniyala nje yilumkeleni into yoba xa nifike emakhaya nitshintshwe ngamawenu angakabikho selukhanyweni kunani yo khandi icike lento Nkosi yami ba ngithethe lento kaloku ngamagoduka la seyinamaphepha ngoku seyinamaphepha amagoduka ayowa labagoduka yo ngoJanuwari sivuthula into eninzi abantu abakholwa abadla amasiko yo khongo ngoJanuwari phethawe sendancama kodwa izike ndiyazi Nkosi yami usekhona abantu abawunomthatha abadla amasiko khanisi yo uve kuze nabantu endibathembe kanjani bathi hayi tata uthe usibambe hleze kwimicimbi yesibini hey hayi wesithathu ukuba Nkosi yami nenyama ledeyilakazi inqabile emakhaya unqabile udodla inyama kaSathane yeba ngcwele ukuze singaxabani wonke
wonke umuntu osindisweyo makabayeke abantu abangasindiswanga badla inyama zamadini angabathuki. Siyevana? Right, uba wendile yenze lonto just kuba ithi iBhayibhile indoda inhloko yakho ithobele, but busazi ba uthobela into engafunwa nguThixo but wenziswe. Uyandiva? Amen. Bahlolokazi sanothanda imali nide nigabhe uThixo. Uba indoda yakho obusenza utshwala bedina ngenxa ayo ibhubhile, nguwe inhloko yabantwana bakho, noba banemali yonke apha kwakho akubhubhu tata wabo nguwe inhloko, akungeni nebhekile. Kuyathanda abanyana benu bafundisileyo nezintombi zenu xa zinemoto ezinkulu zinilawule because qhathwa imali. Utha intana mkhwela ayikosi basidla ngawe masifani yo. Sidla wena kwelikhaya. Uthina mntana hayi manje ndibona ukuthi ngixola bakho sidla wena Satan. Abantwana bami bazozikhethela xa sebephumile kwawakwam amasango. Amuleke lo bhali wakhe endingamfundisanga wona out of my yard. If ningumzali oqotho. Yabona le nto kweluka. Aphondo lusabangana bam fight. Because abantwana bethu bafuna lanto yenibole ngathi nyoka amakho bazabafuna bafana yo thindi bona nga angasho mankosi yami nawe into yenza abafana mabazi bafana abancinci balekana ukuthi balekana ufuna bam ndiyayala because nizo nemakhaya nengozi azange ufana bam izange balekana nilandele umuntu emveni kwami ebona bonke awunyana bethu bolukela lento imani emveni kwami ikepusi. Senithomba ayingomoya wenyokana lale onyana bethu sikholwa bafuna lo moya wenyoka. Because abamkeleki kontangandini if lo moya wekepusi. Umntwana womuntu osindisiweyo lisikize ambelele. Abambi bafana bam uba uluswandini xelela amadoda ngengoma aze kunde wafunza ubudoda. Anginamntwana ozafundiswa indoda engekho circumcised in the heart. Andinawuyalelwa owamntwana indoda eyinkwenkwe kuba indoda engoluswanga enhliziyweni indoda nkwenkwe. Ndingatsho amakhosi ephelele isezwini lento. Olona lwaluko ayululo ulwaluko lwenyama yokweluka. Olona lwaluko lulweluko lenhliziyo. Hence nomama bangolukanga bayabonakala. Yimeleni iChristianity sanoba ngamatyutyusi sanodlisa itim ngokufuna ifavor yobukumkani bobumnyama niphumela ukhanyweni. Ndiyala magoduka nibuya nenyambalala amadimoni bani. Because noba anazinto
mnandaze imimoya a day before isiko amagqirha ale family yakho a day before uzabatho kukhululwa inyoka zijikeleze yonke leyabo zishima ikhondo xa nisiza nithwele ingobozi niphethe imishayelo niphethe zonke izinto zokugida ningena sele ninemikhondo esigeyithini yiyo le nto niphuma namajakamba akazokusindisa uThixo uzifakile entweni angayifuniyo kodwa bangaba uzilile waphatha nje kuba kusemzini wakho akacinga kuyekela uThixo because awonanga xa woniswa kuba uthobele uyaniva ke ngoku xa sele abantwana bakho bekulawula nyama bangakuphi imali kunokuthatha imali engasikelelanga iqhupha kuThixo bebe ukhona into endimlungisileyo apha nomnye yabona lepolisa lemfushane ukhona umuntu engincedileyo nomini hey madoda ixesha lamaliko ndiyaqala abanye ukuba bandibona apha but Thixo ngakaqhabi naleya ufika le ngoku yabazalwane yazini kanje ndomane ndiyithetha le nto njengoba icontinents zisibhozo ndithe icontinent nganye kwela kwamoya in the kingdom of darkness imelwa ngumuntu omnye siyevana right njengoba bedibana pha beyicabinet kaSathane echairperson yabo because uThixo ukuzo zonke indawo nomtholi ufuna uba abe kuzo zonke indawo akakwazi kuba njalo ba ungumoya ngengomoya kaThixo then usebenzisa abantu to where angekhokhoyo nako kwenu in your family umelwe kanjani isizathu ndiyagoduka ndithi I want to leave no stone unturned ningathi kuba wesiqelele then iLibya inekhokheli yayo esapha kule Egypt South Africa as well iSouth Africa ine province angithi iprovince nganye inomuntu oyigcinileyo kwelawa moya osindaba zakwamoya the province badibane becabinet of 9 provinces basise ingxelo ngeSouth Africa iyofika phezulu eAfrica iyoqhina kwaSathane nikhona amen right ndise Eastern Cape mna Eastern Cape njengoba inokhaya noAcross Kai bane power elinganayo banikezana ngeinformation mna ngise Transkei iTranskei idolophu nganye eTranskei inomuntu oyimeleyo kwela kwamoya in the kingdom of darkness onika information ithi yofika phi ku provincial ifike South Africa iye Africa iye kuSathane ka idistrict ingcele iPort St John's uCedane imelwe district imelwe kuneqela lama district kune district meeting kuzochaza ingxelo zamagqirha ngokwedistrict sawo ibe lapha yasePort St John's yaseMhama bayavana singavani nje bamanyene singadibani nje ngathi ngayona into ngqondo okay idistrict ezonto zilali sivana yebangcwele njengoba silapha sinelali zethu elalini yakho ikhona inkunzelo ephethe ilali yonke yilesa information edistrictini emqanduli ilali ijonge ntoni olophethe ilali ujonge umzi ngamnye ujongiwe unesithunywa umzi ngenxa yalento yokunqula isithixo umzi ngamnye ujongwe ngumoya wesithixo ezinqulwa kulo mzi ikhona ibandla umoya wesithixo onqulwa kulo family awuyifuni insindiso because ubukumkani bobumnyama nobokukhanya abuhlangane yiyo lento uba uke wasindiswa wedwa ungumntwana uliwa uqala kubazali bakho
ungazenzi la moya eladimoni elithunya ukugada ukuba singayinquli inyaniswe nguKristu, sinquli izithixo zokhokho bethu. Kufuneka ihlale iactive. Akusindiswa umntwana omncinci ugandayelwa ngamatye ngodade wabo ngobafo wabo, uzenza into osindisiweyo, ulahla izinyanya, ulahla amaweni, because la moya uthi ningalusi. Yolento xa uwedwa kokwenu ngumntwana, thobela abazali bakho kwinto zokuthotyelwa, ungabathobeli kwinto eza kunqolisa into engafunwa nguThixo omamkeleyo. Nikhona ndithetha umntwana mna uliwa ngathi angumntwana, bekumnandi ehamba icawa ekube engasindiswanga. Mhla umntwana wahamba insindiso ubethwa ngabantu abakhonza abaphatha iBhayibhile, futhi abanye bangabashumayeli, because iyandixaka into umuntu ophatha iBhayibhile mna abanekhola phela asile kwakhe. Yo onotobe lungise ngento izalithulo sekusile. iBhayibhile uba ngabe usila utshwala ungumfundisi uyotyiswa abantu bakaThixo, seluyotshwa nawe ungayotyiswa abantu, because sawuyotyiwe. Ngokuyotyiswa abantu ungumzalwane kunxilwe kwakho, kuthiwa selunxila nawe. Habakuk chapter 2 verse 15. Akukho ubudlelane phakathi kukoThixo notywala bazalwane. Le verse nini historikayo kaJohn chapter 2 uYesu senze wine. Ndike nayibuza eredweni kuphanya kumlo. KwaJuda i-drink is in two forms, fermented wine ne-general wine. Intoni fermented wine? Wine ene-grape enesibilisi evundisiweyo. I-non-fermented wine yilento enziwe nguYesu eboniswa unamandla, wathi ikhani kugcwala imigqomo, wasuka wasikelela amanzi ajika iwayini. That was not grape juice. So makungatoli kwiBhayibhile rongo, zange uYesu enze iwayini ngevine okanye ngegrapes. Wablesa amanzi ajika ayiwayini ngaphansi kwale vine. Akacingi uThixo ngotywala athethe isiphikisa. Kube khona abantu baphatha iBhayibhile engathi bangcono xa ibleswa ngabo itywala. Awunobless into engafunwa nguThixo. Where do you get such blessings kungafunwa mnanga zoma blessings? Because phayidlalini iyaqhathana, bakhona befundisi baphani bathandayo ofike beyoza phakathi kwenu ophivanelayo yonke loo nto ke. Ubusindisiwe, sindiseka, bamba ilane yakho, sanukuba niyayilimaza igospel iyathotoza. Komfundisa apho uvumelekileyo. Okugqibela ndazimawuthethela le nto irongo kwale nto yokwenza umphengeleko ngotywala. Amen. Nawe intsawo bantu uxolo imibandela lezinto. Siyongcwaba khona isicaqala xhozi xhola bekhona umthetheleko. Hey, ndihamba nomfuzo bavu yamasi. Zangasela ke mina ndandidlali itye ke mina uyandazi sebenandi indla amanzi. Kwasibethe zathothi zapha. Yaphazama ndabetha zayi2. Othi umfuzo bavu. Hey, mfundisi. Hey, ithini inhloko yami kodwa iyatshela. Hayi, soba sakhwaza siyotyiwa. Mnawa ivele budla kwangathi ngavele ufuna ihafu.
Lamthendeleko unotywala yingozi emntwini obesela njengami ukukhumbuza iphupho. Thendeleko wenziwa nge-grape juice. Gqibela umfundisi. Unendlela nje letyala. And okugqibela yekani ukushumayela into unprofessional. Ukanani nokuthi aninazinyanya. Yekeni lento yokuthi aninaziduko nihlaza igospel. Matthew chapter 4 umlibo phawe Jews ancestors ze-Jews yiminyanya ye-Jews nam ndinomlibo ndinomnombo wam ngondisindisiwe ndinguPhiyana uZengele Mahlanga bezinkomo ndinozihlubi elibe nomasilihle njengam. Mosana uthi anasiduko isiduko nguYesu vele uphula akukho mloto nesiduko singuYesu. Musana ukuthi izinyanya ngamadimoni because anikwazi nokukhupha ngolo madimoni thele kwamna lo. Ngizobulisa kodwa ayakanda kodwa uyaya yebangwele amadimoni yilimoya emdaka esikhuphe ebantwini bakaThixo sibakhulule ngegama labanye sazi ukukhupha isinyanya emntwini siyabona yo thina naphela izinto ezikhulu namhlanje siyabona bangcwele yintoni eyenza singazinquli izinyanya yintuba ekuqaleni izinyanya bezinganqulwa bezihlonitshwa sicela ama-boys ayi-3 yo Thixo lo jula nina 3 boys balani kaloku nokhona abantu abasisemasikweni apha bawuthi kulaa uthethwe kakubi siyabona as a teacher mandingakushiyi mntanam uve ilesson yam wrong because uzoyishumela wrong lesson yam njengoba ndiyiqalile mandiyigqile ntakasikhoba because izokwenyelisa yonke into entle endendile kanti le ndithethiswa ngoyingcwele kanti ibrand kunamagoduka apho uyawanceda uThixo ndisane mntanam. Nansi into eyenza singawenzi amasiko sakusindiswa imapha mna ke bangcwele ibali lam lithi ndayeka mna ukwenza amasiko ndingekasindiswa. Mhla amagqwirha aya kum ayondixela ezixesini uba njengoba ndiba nengozi kangaka ezimotweni zam ngawo asebenzisa umswane xa ndithenge imoto ndithe ndisindiswa mna ndabe sendingasayixheleli imoto kuba ndaxelelwa ngamagqwirha ezipitsini. Before lento ndiyazi ngokweBhayibhile nasendiyazi batyhini amasiko la ayasetyenziswa to destroy impilo zethu. Ekuqaleni uTolo udla ngamandla uDlamini usibe uGcwanini uTshawe njalo njalo. Xa nizoba nesiko ingekabikho icolonialism bungekafiki ubukoloniali ingekafiki iwestern culture sisenobuntu sithandana sivana sinqomana singabelani sithandana kukuhle wayikhona uThixo kulo masiko egcinwe kwanguye engafuna ngene umtholi kuwo. Mamela ke ivesi yalento endiyithethayo yincwadi yezenzo chapter 22 verse 30. Lo maxesha ke uThixo lo maxesha ke okungazi wawayeka ngabom ubani uThixo kungoku uthi ezindaweni zonke guqukani
Siyabona? Before le verse ifike kuthi amasiko besenza kanje. Xa sizokwenza isiko amathile ebeqala hlangane wodwa edungeni. Kwenziwa ntoni ebhungeni? Kaloku ngoba niyazalana kukhona bekhona indawo zokubambana ezithile kuyolungiswa ezo ndawo so that ningaliqali isiko ningaxolelananga ningathandani ningekho banye. Then isigaba sokuqala ebhungeni kuyoxolelwana. Yile nkonzo sinifundisa yona kumaKristu. Azamantombi ayi-3 yo azamantombi ayi-3 ba Yesu sibe lesson wena 3 bantu abamkha kozabadala into njana ziningi kodwa hayi badala kodwa ngomngisi denze ba le mfundiso izawunceda nani bakholwa usivana Thixo nto ethela shumane into enje abantwana bami bazothi badodada ndiyitisha ngantoni ye-mathematics. Theorem ye-mathematics. Two parallel lines will never meet. Stefan. Amen. Inkolo le izimele ayihlangani nale. Two parallel lines will never meet. But ngelo xesha uJehova Jireh ebenguqamata igama lakhe. Ibinguye umhlanganisi wamasiko elobuKristu nelemveli. Ube lapha in between Sevana. Njengoba bengahlangani bona kodwa bayaya kuye Sevana. Ibinguqamata ke lo bekunganqulwa minyanya. Abafileyo bebenikwa imbeko behlonitshwa. Ngokuthi xa ukhomba amangcwaba wabo ungakhombi ngomnye ukhombe ngenxili uhlonipha abalele ukuthula iminyanya yethu esiqhayisa ngayo but singayinquli. Amen. Uqamata umveli nqangi uThixo besinhlonipha simoyika kangoba bungeke ukhombe phezulu ngomnye ukhomba ntoni ngenxili. Ngelo xesha lobumnyama bethu ubesithanda ukuba besimoyika back to God, back to the fear of God. Besimoyika uThixo kangangoba thina abanguni bekuthiwa singabanguni, hayi kuba besingabanguni. Abanguni eligama lithi nguni lithi abanguni Swazi, Xhosa, Ndebele and Zulu. Hayi kuba besingabanguni kuba singoni besisoyika isono besiyambela kude enyaleni besiphila ngenhlonipho silenhloni singayifuni into elisikise simoyika uThixo besingama-Afrika anjalo kwiculture yethu. Yona nto ama-Afrika uThixo ewabuyisela kuye yinto uba wazi uba originally how were my Africans. Back to God uzobuyisela inhliziyo yama-Afrika yokuqala yokoyika yokuhlonipha yokuthobela yokuthanda uThixo. Then inhlambuluko ledala sinishumeza yona ekuthiwa yintoni yinkonzo yokuqala ibimanyanisa amathile xa kukhona indawo abhidene ngayo ebhungeni Sevana. Right, nihambe nange ngoku yinkolo yemveli ngumKristu. Le nto ibisenziwa kwinkolo yemveli ebisenza isiko liphumelele inhlambuluko ukuxelelana isiphoso uba ngaba wembathise isizalwane sakho elo siko alizuphumelela. Uba wembathise umuntu ozalana naye kuthiwa bula makuhlaziswe umbulo because uba yena xhela ibhokhwe phezu kombulo nandisa umbulo efemini because igazi yimanyola.
uma ngaba kuchitheke igazi kukhona ububi obobubi nyabuplanta nyamultiply nofaka umanyola malichitheke igazi nibambene nimanyene ninothando ninoxolo ninobele so that kwande lotho. Lento bendishumayela izolo enhlambuluko ibisenziwa kanje uma ngaba ngumtshakazi intombi inento elinyala izothatha ugogo ixhegwazana aphume because leli inhlambuluko ayinofluwa yindlu kukhona abantwana ngebaphinde bamthathe lo mtshakazi njengomtshakazi kuzothatha uxhegwazana kuyiwa egoqweni njengoba kuthiwa makube khona igoqo bekuyindaba yokuzimela xa umakhulu kuhlanjulula ngomakoti nentombi kuye mamela lento ehlanjulukelwe egoqweni soze uphinde uyive iphuthu iphelele phi kwela khona umakhulu iqhiya ibiyinto mntanami njengoba sikufaka iqhiya uzofihla amahlazo ekhaya ifasikoti ende mntanami zonke zabekhaya uzembathise uziqulu nikhona then uma ngaba yindoda ukhehlo mdala uzoye exhantini okuyisinga sehlanje ufika ushiba ndithe kuba beke sathi usela ndasibona sendembathi sudade bawo sancazelana elonyana maniphele phi kutata omkhulu ingaziphindi iviwe lonto yalohlambuluko because ilihlazo efamily nikhona right right ndilungisa lento ngathi sakusindiswa singabaxhaka asaswanda ngemvelo lungisa lonto lento ethethwe phaya emhlabeni sozivakale lento then atsho ahlambuluke wonke umuntu mamelayo ibithi imveli yethu uba ngaba unento oyifihlileyo xa kuhlanjulukwa nimamele ngole ndawo nilibetha amaKristu Stefan bekufana xa kuhlanjulwa kungabikho nento encinci efihlwayo bekuthi ke uba ngaba ufihle isono ungasixeli xa lingalunganga elisiko yonke into embi ebixhelelwa izawubuyela kuwe lonto ibisenza kungabikho kwamuntu ozawunyova xa kuthiwa hlambuluka ubuhlambuluka ngexhala bathixo uba ndithazanga lento ze elisiko lingalungi libuye ngam ndoba ngokaba so yayenza ke lonto inhlambuluko ibe nevelu kumaXhosa nyama ukuba imveli ibimi ngenhlambuluko kubekelaphi kwabakaKristu ukuba ukuma kwenkolo yemveli ibime ngetoni ngenhlambuluko kumele ba kukangakanani kwabenhlambuluko kaThixo uKristu ibandla nalo libethwe kule nkonzo yenhlambuluko njengamasiko noba ningawenza yayekwa eyona nto eyi-engine yesiko inkonzo yenhlambuluko i-engine yenkolo yobuKristu noba ungabhabha ubuye uyephi if akuhlambuluke i-engine yenkolo yobuKristu inkonzo yenhlambuluko ayikho enye into Subile na iBhayibhile John chapter 8 verse 32 nani akuyazi inyaniso yayinyaniso iyakunikhulula athi John chapter 14 verse 6
ndimi indlela, ndimi inyaniso, ndimi ubomi. Nani yakuyazi inyaniso, le inyaniso iyakunikhulula. Into ebangela iChristianity ibe nje, ezinyaniso azifunwa, yaye ibandla soze liye ndawo kungaqalwanga kuphuhliswe ezinyaniso. Suma lamavesi ngesingesi chonge ebhoba sithi west ungahlambuluki, it's a waste of bhoba. Niyazithanda into zesingesi, yazi nini? Nyuka nto ungahlambuluki. Go deeper. How can you go deeper without repentance? Prophesy, Papa. Kakade uzoprofeti Papa ngoba kahlambulukanga. Niyayithanda lento prophesy Papa. Ngamanye amazwi uthi profeti Papa kuba uhlambulukanga. Ngifuna eRustenburg nindicaphukele ngale nkonzo yenhlambuluko, ningaze niphinde nindibize, because noba ningandibiza next step ndisazonixelela alikho ibandla elinokuma kulo antichrist onje kungafundiswanga kuqala inkonzo yenguquko, inkonzo yenhlambuluko emkileyo tu icawe ziimotuaries. Subile na no lena evangelini, ivangeli yela kudala yela sikhulula yesonweni ivangeli yela kudala yela sikhulula yesonweni ninanenza abantu abapostoli ingengo bapostoli. Ubupostolo yilento endiyenzayo. Ubupostile kukubeka into ngestraight ungathi. Akanophemba uThixo ungumpostile ocompromiseayo ulungisela isimo sabantu. Uba ndingumpostile mandingathandwa ngabangayifuni indlela yenyaniso, and I don't care, andondliwa nguwe khona uTata ondithumileyo. Elivangeli umanqoba sinqoba, elivangeli umadida, elivangeli umanqoba
amasiko ende ezikhapha inyama zamabhili uyangqola umfundisi haleluya masidlule right yebangwena inkolo ayijikwa sitabalaza uma useleft yimaseleft umule ngokwaseleft iba useright yimaseright umule ngokwenqulo laseright musana ubambaxa musana ukubambaxa bazalwane mayibenye inkolo ngexesha so that siyazi ba intoni inguquko yokuqala ndithe izolo kokutshintsha inkolo obuse left uye utshintsha direction ube se right ku phase 1 lenguquko u phase 2 yinguquko yasele beguqukile ekuthiwa inhlambuluko funa ke bangana sibayitwe doctor in Jesus name sibabuye Teach njengam papa impartation teach wheelchair wheelchair okay musician I not mentioned somebody go to lawyer papa kweka engineer mathematics mechanical electrical civil camera trace somebody go to mama hallelujah ay masitule inkonzo yemveli ibinenge inkonzo yenguquko yenhlambuluko ngokwemveli ubuKristu sebungathi abunamandla kupheliswe lenkonzo etsaluthixo size kunambapho emvelweni after kuhlangene kwaphunywe ebhungeni indoda etshate nomfazi wabo abasasheri bait phansi ngesondo ngoku nitshatile stamba yeka ibhethi hlonipha lale khukweni amadoda ngapha abafazi ngapha kuba isiko lo lesintu belifunyanwa ngobunyulo ubunyulo bekunqandwa ba angadibani ngesondo nalutshate naye indlela yodwa kunjanathi ngizama nam phase 2 kuzilwa ntoni isondo uba isiko lele 21 days lo 21 days yindlala yodwa kugcinwa ubunyulu besiko mamelani ke phakathi kwabazili kulo kuthiwa inhlabi yena ingozi inhlabi ehambelana ezilalini kunemilambo errong ekuthiwa mayingawelwa nakanjani inhlabi ngexesha le-preparation lesiko iyajongwa ayizulazuli because sixhomekeke kwinhlabi ukuze lethu ibe right inhlabi ehambelana ifana nomfundisi inhlabi ecaweni ngumfundisi ecaweni umfundisi ntoni inhlabi
ibandla liqhomekeke kwinhlabi engumfundisi. If ihamba ihlaba nabo ongahlatshwa khona because yathandwa basihlaba la siyabututsa nje kodwa phakathi umsebenzi ngathi uhamba ututsa yonke utatutsa hayi kanti sikhuphe ndithe si mathondo endonya sebendithi thina befundisi ngokwesintu sizinhlabi. Umele ba awuphatha izwi likaThixo ube uclean ungasoleki indawo. Yiyo lento singo number 1 ekuhlambulukeni kuba nathi singabefundisi njalo sinenyama sinegazi. Ndithe xa ndishumela ndithi bantwana bam sanuva abantu abashume bengangabavangeli. Akekho umuntu osindisiweyo osekwi-age yenyama ongenamvakalelo. Abefundisi bayashiyana ngokwantoni ngokwe-ages. Kukhona abantu abasenamagazi aqhumayo ingabapostile. Don't test umuntu kuba ungumpostile. Hayi manje wenzela umpostile ebusuku uyajika ibhuku nekhapheshu ziyangena. Bible ithi baphande bonke ungaphembi namnye. Nalapha kum don't themba me, phanda me. Because ekusindisweni umuntu osindisweyo nongasindiswanga banemizwa ngokufanayo. Ngamanye amazwi lento yokuhala yimveli. Umuntu osindisweyo uhala yena azibambe ngenxa kwani kaYesu. Ongasindiswanga uhala zincame because akananto itheni imbamba. Ukuhala sonke common denominator mkhala cha. Khala zibambe, khala zincame. Yes, bangona ubungcwele manje into esetshenzwayo. Uyasetshenzwa ubungcwele. Kuya ngoba uyakufuna na. Uyasetshenzwa akunto elula ubungcwele obufumane nje. Ngesingcwele sonke uyasetshenzelwa. Akukho lula because if you want to be holy, ufuna to strive for holiness. Yambi inhlomana nomuntu ogoduka. Ndifuna ndingabi natyala se-Eastern Cape kanye usidle isifolo saziba sikusaphi pha. Sigqibele ngapha silapha. Apha kuzilwa ntoni isondo. Apha ecaweni asizili isondo lodwa sithe songeze sizile nokudla. Andikwazi wena nge-1 kaJanuwari to the 21st of December awuphoswa meal kodwa utisindisile. Unganda kukunjela mandithi ufastiswa nguThixo asebenzisebengaki siso. Uyafata bancane. Ukhama amafutha. Bana bami. Xa ungumuntu omtsha nidla ipoloni, nidla icheese, nidla yonke lento eyondla ntoni. Kufuneka mntanami xa uzikhomba hey because ezi zinto bantu bami zeziboosta ntoni i-feelings. Seba abantu bami because nise energetic. Ukudla nekudlayo kwenza uba nibe yabona ngoselithi. Then if fasting ikhama lanto edaliweyo sevana ikhama lanto. Okwesibili xa ungengomuntu ofasta kakhulu if ungumuntu omtsha ziqhelisana ne-exercise. Vuka ekuseni ubethe izogqika ukhupha amafutha amaqanda. Ubile kuphela amafutha amaqanda. Phinde ungene emalanga. I-road work umuntu osindisweyo izinceda kulamaqanda nodlala. Gcwalisa yonke i-proteins, i-fats, waloli zembe nje uyogawula. Ungabe ngenanda ukugawula uloli zembe, uthi cheese namapolo.
hayi ndingathi ndithemba ziyekho masimane sikhushwa ke nge-fasting nikhona bangcwali which means usigaba sesibini kuyaziwa. Okwesibini isiko lomuntu omnyama zange lenziwa ngantoni ngotshwala kwaseqaleni. Lento yomqombothi ize nani ngabomvana baziqanduka inani isiko lomuntu omnyama wesiXhosa belenziwa ngantoni ngehewu. Uba ngaba umzi uyahlutha wenziwa ngantoni ngenhloya amanzi antoni amasi lo mfukeni. Lento yomqombothi wayivuma nje uThixo, but the fruit abantu abenza amasiko ndisho ndingayifihli mhlana vumeka ibhiya nebrand newine uthi wenza isintu kwemka nalo minyanya. I-Western culture yasicolonize phela amasiko. I-Western culture icolonize inkonzo ezingasindiswanga waphela umoya ingcwele. I-Western civilization, i-colonialism, i-colonize i-culture yemkatu wangena usathana kuyo. Icawe zicolonizwe azamvakalisa uKristu ezininzi. But amabhubhili nalapha kuntwana because they are colonized. Once ube colonized ukholwa ibelief yakho itshintshe imkile into ubuqina ngayo. Nikhona lo akugqibela abangcwele after maybe 14 days akuselwa akuthwani kuziliwe ngale mini maybe ukugqibela kuzokhiwa la bhekilana ntoni ingcaza lithi le ngcaza uziqonda manyane ebeyithanda uThixo izothi nongaseliwe abeke umlomo wakhe wayi ithi lento asonyanyani siyavana siyathandana besixolelane sibanye masisele ngcaza. Yintoni ingcaza ngokunokwethu? Lento izelwe ngalamadoda otata usikhokho apha bazokwenza ntoni ingcaza. Ingcaza yintoni? Kukudibana kwecawe zase Rustenburg ezikhonza kwinkonzo ngenkonzo zizoshare ibhekile enye eyingcaza fellowship. Kufanele bona inkolo yemveli neyobuKristu bezihamba iline A1 but zamoshwa zombini. Ayiseyiyo matala. Uba ngaba isiko belelisiko lokukhalima akhalime kulunga akukaselwa kuzokwephulwa izithebe akukaselwa tyala ngaphandle kwengcaza. Emveni bakophulwa izithebe kuthunywa inkwenkwe ekoyini uyothatha utshwala ukuthuba amaqatha ibe kumanqa kuyontshwayo namhlanje kwakugqityelwe nini kuyotshwa ngalami nebhunga yenhlambuluko. Njengoba nina kulamasiko wenu nisadibana ibrand kusahlukana ibrand kuyasilwa ibrand akukho phofu umqombothi ngumdidiyelo nje into eninzi zikasi bungikhazela boze isiko lesintu sisintu ibrand lebhiya newine we so hambani ke nemakhaya niyokwenza nisazi ba uThixo anikhuphile kulonto. Nikhona? As from today sanulwa nabemveli but nabo mabangathuki into abangayaziyo. Siyayazi imveli. Okugqibela ndisuke emvelini mina Stefan. Ndiyayazi imveli. Bona bakaguquka bayazi insindiso. Ndingumkhulu wabo. Wena mntu osuka emvelini owazi amasiko akokwenu waze wasindiswa ungumkhulu wazi inkolo ezimbili wazi yakokwenu oyishile ngalintsha abangayazi. One, two. Okay.
ndifuna ukuthi bangcwele ndiyanomeleza amaKristu amen sanoba zi-victims zongathi lento yenu ayikho right naleba yenzayo akuseyiyo ndiyaqhubeka ngoku ingenaphi into ebulo bungenaphi ubugqwirha endinilumkisa ngabo emasikweni ngoku kuba ndinguyehova uThixo wakho nakho owakukhuphe yiphupha ezweni lobukhoboka ungabi nathixo bambi ngaphandle kwam ungazinqule zonto isibelabizo sokuko uezonto nezinyanya zilapho azinqulwa izinyanya into exabanisa abantu abantsundu noThixo ayilosiko kukusuka bayeke ukunqula amata umveli nqangi banqula iminyanya ebinganqulwa but nikwimbeko ihlonitshwe then i-protection kaThixo wayisuse emasikweni njengoba nalapha entsindisweni eyisusa i-protection yakhe xa ningabambanga izithethe zakhe ukuyisusa kwakhe i-protection ngokunqula iminyanya kwalapha nayeka ukuhlambuluka amagqwirha akho kwenu aphakathi kwenu xa niqhelela isiko apha amagqwirha wandinceda wandiweza enza ntoni wona athathela igazi lesiko lebhokhwe lenkomo lenkukhu legusha nomswane nenyongo amakhaya wethu amakhaya abantu abantsundu ehleleleke nje isatanism ihlela amakhaya ngamagqwirha asebenza igazi umswane inyongo awubheke lo mzi wakho deliverance jamani bangcwele nizothi uMadikiza kanaJumayela ekugqibeleni akukho nto ebetha abantu bakuthi njenge-witchcraft ningagcwala icawe if niyathula nge-witchcraft nisazawusokola unumber 1 challenge kwinkolo yemveli neyobuKristu kukuthakatha kuthakathwa ngenkolo ebuKrestwini kuthakathwa ngenkolo yobuKristu emvelweni kuphakathwa ngayo inkolo yemveli amagqwirha ayazana asebuKrestwini asemvelweni manye njengoba exabana umKristu nemveli is because abazi ba amagqwirha akho kubo bobabini anixabanisa lento yakungashunyaelwa kobuthi witchcraft isazokwenza icawe ingabi namandla kuba asazawuhlala amagqwirha anyonyobe ecaweni kuba acinga uba awabonwa nanguThixo xa ingabonwa nini xa ndithetha kanje likhona I'm telling you unendlebe nje unetyala ngeke uphinde uve kamnandi phakathi kuthethwe ngento yenzayo publicly ukhela kwezinsuku kuba akuhlanjulukwa ulimaza umhlaba amakhaya wethu ayakhanda igazi elichitheke lingahlambulukanga lingcolisa kwalomhlaba uphinde emveni kokuba lingcolile uyolanda igqirha ungcolise wese umhlaba ngegqirha lembu umngcuma apho ufaka inhloko yakho emnyama kunomkhuba kuthiwe yiza nenkukhu emnyama ifakwe emngconyeni iphile yo Thixo masisikisi umhlaba kwabani kozamanyala manje uphinde emaxokini amanzi olewu uyolanda lamanzi yonke uthi uthela ngapha kwakho faka abantwana bakho esinqeni inyonga ebusuku balala bephuka amakhweko kanti hayi inyoka nasekufushane khosho ayisona ezinto zasemhlabeni mayibenye inkolo futhi yenziwe ngendlela efunwa nguThixo weBhayibheli
hayi ngihleli kodwa yo yini sengikhotho ngamathatha abantu bawudlela phela bangithanda yo but nehlile ndizonihlango unendlebe nje kunetyala lentshumayelo ayixabanisi ikubeka endaweni yakho uhambe uyolungisa phela ngokuthandaza izodlula nje into ogane ukuthandaza abegameni likaJesu waseNazaretha Thixo umhle kangaka yini Thixo simamele ngomonde Thixo wethu ongcwele egameni likaJesu sivuka ukuthetha kwakho uthetha nathi yini moyo ingcwele usibhaqile Thixo wethu onamandla egameni likaJesu waseNazaretha uthetha Nkosi Thixo wethu onamandla kanye ezinto sizenzayo sabhaqwa namhlanje Thixo wethu onamandla ngegama likaJesu waseNazaretha siyaguquka Jehova siyaguquka sibuyela kuwe njengoThixo sibuyela kuwe kuThixo owayekhona umhlaba ungekabikho alpha uomega siyabuyela egameni likaYesu yini Thixo wethu asilungisanga ukwenza kwethu Thixo wethu sathukholwa sakujoba sakwenza kwayinto Nkosi engento athamandla avela kuwe Nkosi wathuna amandla wabonakala ungenamandla yezimilo zethu sibuyela kuwe Jehova ungumnini wezinto zonke egameni likaYesu waseNazaretha Thixo wethu onamandla bona ukulila kwethu bona Nkosi ukona kwethu Thixo wethu mhle kangaka Thixo ulithemba Thixo ngamandla Thixo ubuholi yini Thixo wethu iba nenceba Jehova kuthi iba nenceba Nkosi tahu somandla tahu siyatahuzisa tahu Jehova tahu Nkosi itahu lakho malibe phezu kwethu Thixo wethu onamandla njengoba ithemba lethu likuwe moya wenyaniso Thixo wethu ongcwele siyaguquka Jehova siyaguquka ubhaqe inhliziyo Thixo onamandla inhliziyo zethu Nkosi zithi indlela ziyazi zibe zithanda ukunqaka moya wenyaniso egameni lenkosi uJesu waseNazaretha siyasondela sizozithoba siwangamadolo moya wenyaniso egameni lenkosi uJesu waseNazaretha sihlambulule ngegazi lakho elingcwele elaphalalayo eCalvary lasihlamba izono Thixo wethu onamandla masiphuma apha Nkosi singafani nakuqala sihlanjiwe ligazi lemvana elilaphalalayo elikaKristu masiphuma apha somandla singenazifo Thixo wethu onamandla ngoba uthe Nkosi ngemivuba yakho siyaphiliswa igazi lakho elaphuma esathele sameva lasusa zonke iziqaleliso Thixo wethu onamandla igazi elaphuma ephangweni moya wenyaniso liphuma Nkosi namanzi lasusa into basingefi singayenzanga injongo yini Thixo wabeka injongo yakho umuntu ngamnye lapha mayivuseleleke ngoba isitho esisono nakukwenza kakubi kwethu siyaxolisa moya siyaxolisa Thixo wethu in Jesus bangcwele angifuxoka lento ndiyenze yonke apha khanga ndiyiplan andiyiplananga which means ifuna ubani kuthini which means bendizawuhamba mebhabantu bengakhange bayifunde intlalo yobuKristu waba usindisiwe umele ukuhlala kanjani so that uThixo abantu abazosala emveni kwami bangabe saqale eqaleni bahlale phezulu kwalemfundiso uThixo mwanisibele bangcwele usixolele uThixo ndithe kuyo izolo ndiyayithanda indlela uThixo andisebenzisa ngayo kuba mna andithi kundigqibele ngesivana
Na andingomshumelo othi xa into maybe eqonba akakabikho 100% kuyo athi mandibe ndishiyale kuba nam isandohlula sevana. Izwi likaThixo incwadi yamaHebrew chapter 4 verse 12 ithi izwi likaThixo liphilile libukhali lingaphezu kwamahlele anhlangothi mbini lenhlangothi mbini ke ngokushumayela uThixo because bangcwele uba nindiqaphela every day ndizoma ningacinga ndiyantsaka umuntu onobulumko uzoyiqaphela ikhona lento yenzekayo xa ndima phambi kwenu ndiyaleza umzimba wami ndithi lo umzimba ngumzimba wesono ngumzimba onobuthakathaka kodwa Thixo ngenxa yabantu ndinikela ngomzimba wami ukuze usebenzisele usuku lwakho. Yiyo lento imessage kum ithatha ebendiba ndingayilungisa athi kuba unikele ngomzimba wakho kum akuzokwenzeka le ibifuna nguwe kuba umzimba unikwe bani mna. So ndibethwa kwa indlela endenza ngayo then asele inguThixo othetha ngami some of izinto azithetha kuni elungisa nina ngami zinhlangothi imbili zibetha kwakum. Siyabona? So never think that umuntu osetshenziswa ngumoya uperfect pure is because umoya kaThixo xa uthetha umzimba uba perfect umzimba so that nawe after ushumayela athi umoya ke lungisa. Ngenzela ntoni? Ngeke umfundisi osela utshwala aye kwivesi enotshwala because ibetha kuye kodwa umfundisi ongakangenwe ngumoya ibhodi ingenwe ngumoya uzawuziva sayithethe ngotshwala obumoyisa because ayinguye ngumoya ngayo. So le ebendishumayela khange ndacinga uba ndingathi ngemini yokugqibela ndithethe ngamasiko kuyatsaba umoya endinika umzimba wami ubefuna ucacise amasiko indlela uTata athandaza ngayo ithi thini kuthe kanti lento ibifuna ngubani kuThixo bethelana umoya ingcwele izandla. Vele ngithi lebe ngizoyicisha makandincede umoya ingcwele ndiqale ngayo ngomso ecaweni bangapha abantu abangazikhonza nathi ngomso bonzana zabo hey ngenxa loTata manje yo ngenxa loTata uyazisinda uziqhelile ngoku kawa ndihala nalento ka live no before you pull out ba live ubasebenzisa live na ba live ndicinga la idatha yenu ndiqhilwe ngumoya oyingcwele andishumalanga lento ebendiyirhalela andazi ke noba bawufonga phinde baqalelele josa inezinto ezithu ungakwazi na ndibe ngathi ndiyaqala ukushumayela because ngenxa loTata ongazibakho ngomso because lento ibalekile benze ishumayela sebona babona what I will do benzothi lento benze ishumayela ndiqale ngayo ngomso but ndoba ndimdisadvantage umuntu ove akayifumana leya sebona bangcwele so ndizokwenza uphase 2 nje noba ngoyi-20 minutes so that abantu baka-live banga yabona the more iba lengthy ilento wentshumayelo bayalimana phaa kuTata so that umuntu ayinqumle ngonokwakhe so uzokwazi ukwenza ntoni ne okay mabandive okanye basuke senze uphase 2 sebona bangcwele